Borakgwebopotlana ba re dikgwebo tša bona di awa ka ge SASSA e tswaletše mafelo a diphei. Ba dutše ba le gare ba rekiša merogo, dienywa le ditšweletšwa tše dingwe mo mafelong a ka nepo ya go iphediša. Mokgatlo wa borakgwebopotlana ba o re bašomi ba bangwe ba SASSA ba na le mokgwa wa go gapeletša le go goketša baamogedi ba mphiwa fela go bula dikarata tša dipanka le go tswalela dikarata tša bona tša SASSA. Go rekiša go bakgekolo be go re tšwela mogola le batho ba re thušago mo dibeneng tša rena le rena re ba patela re be re ba tšwela mogola. Taba ya gore batšofe ba ye kgole e re swere gampe ka lebaka la gore rena mo rulago ntse mo sefateng a thoko ga re ne dipanka di le boakgomo. Go le bjalo SASSA e re e tswaletše mafelo a go lefa mphiwa fela a go feta 1,000 ka Limpopo moraga gore poso kantoro e fiwe marapo a go lefela baamogedi ba mphiwa fela. Lefelo leo ke le lengwe la mafelo ao batšofe ba bego ba hwetša mphiwa fela wa bona gona e fela ga bjale ba tlamoga go sepela dikilomitara tša go feta 50 gore ba kgone go hwetša mašeleng a bona. Ba ipiletša go mmušo go tsenya letsogo go netefatša gore lefelo le le a mangwe ka profenseng ya Limpopo a bulwa. Nna ke Kweketšo Motau wa ditaba tša SABC sefateng a talk.